Loron di'ak maluk sira, ha'u Fizina da Costa sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Benefisiáriu husi suku Bairru Pité, aldeia Halimutin, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, halo asaun hasoru kompañia Selena Unipessoal LDA ba sesta bázika, tanba produtu ne'ebé sira simu balun la merese atu konsumu. Xefe aldeia Halimutin, suku Bairru Pité, Luciana Martins, ba jornalista hafoin partisipa iha sesta bázika iha hudi laran Tersa ne'e dehan, komunidade sira hirus uitoan kona-ba hahán ne'ebé mak sira distribui. Hirus uitoan kona-ba hahán ne'ebé halo distribuisaun. Horiseik, ami loloos ne'e halo distribuisaun horiseik. Komu vise-ministru mai, ami haree kondisaun hahán la di'ak. Entaun, horiseik hapara tiha. Ne'ebé haruka sira tenke hadi'a fali hahán sira-ne'e. Depois mak ohin ami halo distribuisaun. Halo distribuisaun maibé ami hanoin nia naan sira. Se ohin haree fali ba, se ohin haree fali ba. Entaun, ami, ha'u-nia komunidade rasik, sira lamenta. Entaun, sira hirus duni, sira halo asaun hasoru duni kompañia. Nu'udar xefe aldeia triste tanba horiseik sira rasik mak haree ai-han sira-ne'e. Maibé realidade ohin sei kontinua distribui ai-han ne'ebé iis ba komunidade sira. Hatán ba lamentasaun ne'e, reprezentante kompañia Selena Unipessoal LDA, Júlio da Silva dehan, situasaun ne'e akontese dezde horiseik, maibé horikalan sira fó hanoin ba malu hodi oho kedas na'an karau tau iha jeleira. La'ós ohin akontese, horiseik kedas abertura horiseik, maibé vise-ministru rasik tun mai ne'e, diretamente haree produtu ne'ebé mak, sá ne'ebé mak la di'ak, horiseik Exelénsia Señór Vise dehan hapara tiha ne'ebé, horiseik akontese duni ona. Iha ida mak iis duni. Ne'e hapara, ne'ebé horikalan kedas, ami ba kompañia oho kedas, na'an karau mós foun kedas. Ne'ebé mai tau iha ne'e, tau iha be jeleira ne'ebá. Ohin hanesan, fahe mós, ami fó tiha kedas ba xefe aldeia, no komunidade sira ohin ne'e simu ne'e, ami dehan hanesan ne'e, inan, ami husu ba inan-feton sira, maun-alin sira, ne'ebé simu produtu ne'e, imi haree, sasán ne'ebé ke la di'ak, imi tenke responde kedas iha be, iha fatin ne'e. Entaun foin daudauk ne'e, ema balu kontente simu ho di'ak, maibé ohin foin daudauk liu 15 menit, 20 menit liubá ne'e maka akontesimentu dehan na'an ne'e iis. Iha fatin hanesan, Diretór Nasionál Indústria Manufatura, hanesan mós Koordenadór Jerál Sesta Bázika, Cláudio da Conceição Pereira dehan, kestaun na'an ne'ebé mak hato'o direta mai, antes ne'e di'ak hela, tanba benefisiáriu 50 e tal mak simu ona. Ha'u hanesan Koordenadór Jerál Sesta Bázika, nu'udar mós Diretór Nasionál Indústria. Responsabiliza ba atividade kona-ba sesta bázika. Ora, kestaun de na'an ne'ebé mak ohin hato'o diretamente mai. Wainhira atu halo distribuisaun, ha'u rasik hato'o diretamente ne'e, ohin dadeer ne'e na'an sira-ne'e di'ak. I 59 e tal mak simu tiha ona. Maibé to'o fali meiudia ne'e, balu tama dehan na'an ne'e la di'ak. Kestaun mak ne'e, ita hatene dehan sira-nia freezer, sira-nia be jeleira mak la regula di'ak. Na'an ne'e la konjela di'ak, ne'e? Konjela di'ak, tuir be prosedur mak ne'e. Jacinta Siqueira, STL News.